sa bula vinaka tale mai na neimami turaga, na neimami marama bale, ena neimami noda vanua lomani o Viti. Tou vakabula tale tu ga yani ena noda yasana vakaturaga 14, kei na veivale cecere dima ena yasana vakaturaga e 14 ni noda vanua lomani e Viti. Tou mai vakabula tale tu ga yani qo na nomuni soqosoqo na Democracy Freedom Movement e Amerika, ka ni marau ni tiko qo na noqu itokani, na wekaqu, turaga naita o Nacanieli Rogoimuri, na dauniyau levu ni soqosoqo ni Democracy Freedom Movement e Amerika. Ka vei nikua keirau na veitalanoa tiko ena vakasama oqo kei na ulutaga oqo, na idusidusi sa mai yali ka yali tiko mai na noda kuila ni vanua lomani o Viti. E vuqa na ka sa mai yali tiko na noda kuila ena gauna edaidai, ka keirau na veitalanoa tiko kina kei na wekaqu oqo o Nacanieli Rogoimuri. Kerea me dua mada nomuni vakabula, naita. Ia, ni bula vinaka, ni bula vinaka na wekai keitou mai Viti. Keitou dabe tiko ga qo ena veitalanoa, ena lalawataka tiko na veika sa yaco tiko qori mai noda. Dua na ka keitou via veitalanoataka nikua baleta na veika baleta na kuila. Ni na raica tiko sa tu qo e dakui keitou na kuila ni Viti. Ko sa laurai tu qo vata kei na ka tekivu taumada kina na matanitu o Viti. Au vakabauta ni sa duidui, se vavei naita? Io, na kuila e tiko e dakui keirau oqo, ni na raica ni sa mai yali kina e vica na ivakatakilakila. Bibi, matai ena ulu ni coat of arms, a dau davo toka kina e dua na takia. Ena yasa ni coat of arms, rau duri yadrava tu kina e rua na turaga ni Viti, se o rau na ciri na kuila. Ena boto ni kuila, ena boto ni coat of arms, a dau tu kina na vosa oqo, rerevaka na Kalou ka doka na Tui. Ia, a cava beka ni nanuma naita, e sa mai yali kina ko na veika o ni sa vakamacalataka tiko qori? Sa vinaka, au na tovolea meu na semasemata ka biuta vakavakasama vei keda na noda, o ni na sarava tu mai nikua. Ka da na tovolea meda na semata sara na veika e yaco tiko ena noda vanua edaidai. A sa mai luva na takia ka tukuni ena kena ivakamacala ni dusimaka tu na vakanuinui vinaka ena noda ilakolako vakakawatamata. Ena nodra masu kei na nodra tadra o ira na tubuda, ena nodra vakanuinui tu mai ni da na gole ena dua na ilakolako kune kina na kalougata, vakacegu kei na marau ena vuku ni kawatamata na iTaukei ena vanua lomani o Viti. Rau sa mai yali tale tu ga na yadrava tu na, rau vakatoka beka rau bati ni vanua. So era kaya ni o rau na ciri. Ena vakasama ga e toka kea na noda yadrava na noda vanua ena kena maroroi na veika e baleti keda, maroroi na noda iyau, ka yadravi tale ga na noda bula na kawa iTaukei, na veika e bibi me vaka na noda vosa, na noda itovo, na veiqaraqaravi vakavanua, na vakaliuci ni turaga. Rau yadrava, rau cola iwautaka tu na rua oqo, ka rawa ni da kauta mai na vakasama ya edaidai ki na itavi ni mataivalu ena noda vanua. Ena kena yadravi tu na noda vanua. O ira oqo na national security. Era sega ni mai yadrava wale tu ga me kanaki me dua sara e curu mai me ra qai mai vala, me vakataki iratou na tabana ni bukabuka. Orait. O ira oqo era yadrava tu na kena maroroi na veika era bunataka mai, dave tale ga mai kei nodra dra na tubuda. Ena ivalu e vica eda kila tu. Ka vaka kina na noda sa mai ciqoma na kauveilatai. O ira oqo e dodonu me ra yadrava tu, ka rau duri tu kina na bati rua oqo, ena tai mawi kei na tai matau ni coat of arms, me maroroi tu kina na vanua, na lotu kei na kawatamata. Edaidai eda sa raici ira na sotia, era sa luvaraka tu nikua. Luvaraki mai na Bose Levu Vakaturaga, sa mai luvati na dodonu ni qele ena G20 mai caka e New York, sa mai vunautaki kina na kena vakarawarawataki na soli ni nomu qele kei na noqu qele. Ena veivakatorocaketaki me baleta na ilavo. E rawa ni da laki semata sara yani ena veika me baleta na veivakatorocaketaki e kainaki tu qo me baleta na kelikeli. Koya sa caka tu qo mai Bua, caka tu qo mai Namosi. Na veika eda kila na kelikeli oqo e 3 ga na pasede ni ilavo e rawa na ka oqo ena tu mai Viti me baleta na levy ni matanitu. 3 na pasede a wasei tale ga kina na kena isau nodra vakacacana kina na tamata. 3 na pasede a lako tale ga kina na kena vakavinakataki na ka ena vakacacani ena gauna ni kelikeli. 3 tale ga na pasede a ena qarava kevaka ena mani vura basika na wai ni mate ca gaga ni kelikeli na waitui, vakaleqa na noda wasawasa kei na noda ikanakana. 3 na pasede tale ga ya me na qarava. Ia, ka bibi tiko meda kila, 97 na pasede ni ka ena rawa na caka gacagaca taucoko oqo ena qai sala vei koya na tamata a mai kelikeli. Qai na vanua qai mai kina, ke qai beka Australia, ke qai beka China. Ko rau na yadrava tu ya. Edaidai sa da raici ira na liga ni yadra, sa ra dolava vakarawarawa na veika bibi eda dau vakamareqeta. Keda, eda kilai tu niu cavuta tu qo na turaga naita, kilai sara tu ga. O rau na veiwekani qo, ke warai la ni dua qai mai Burebasaga, ni dua qai mai Kubuna, rau drata toqo. Ena vosa ga na naita. Ia ni keirau na qai veitalanoa na veiwekani qo, ni keirau cavuta tiko vata na qai na warai, ena kilai qo e dua la vei iratou mai na Tailevu e ra qo. Keitou wasea vata toka na veidogodogo vata kei na veika druti lako keitou dau kilai tu kina e ruku ni veiniuniu. Ia ni dua sa basika mai na naita e rogo tale e dua na vosa vaka na bau, sa sega ni vaka na laga na veitalanoa ena vanua bucabuca, keitou kila qo e dua vei iratou na gone mai delana. Qo na veika eda yadrava tu, na ka bibi eda vakamareqeta, eda sema vata tu kina vakayalo, vakayago, vakadra. E sema sara ki na qele. Ia na ka ni rarawa nikua, na ka tolutolu qo, sa basuraki na qele, basuraki na lotu, sa vakadavei tale ga na dra, nodra dra na luveda. Ena nodrau sa mai leca tu na kena yadravi tu na idusidusi ko e tiko ena kuila qo. E botona sara i ra, mai tokani kina na rerevaka na Kalou ka doka na Tui. Ena vakasama vakayalo ni sa mai ciqomi na Turaga o Jisu Karisito ki na noda bula, e tiri kauta laivi na dodonu kei na noda itavi meda maroroya na veika baleti keda e vakalougatataki keda kina na Kalou. Se vavei naita? Ka dina sara naita. Bibi dina na ivakatakilakila era tu mai liu ya. Ka bibi tale ga kina vei keda meda kila se cava na vuna sa mai yali kina e dei qo va na kuila. E dua na ka qo eda sega ni matata tiko vei keda. E levu vei keda sa sara tu ga ni kila ni sa yali eso na ka bibi vaqo. Tou mai raica mada. Vavei beka na vananumi ni turaga bale, talai sa bale, Ratu Sukuna. Na kena sa vakadavori qo na bose levu vakaturaga. E levu tale na ka baleta na valenivolavola ni tabacakacaka ni qele ni taukei. Ni vakamacala mada kina, turaga naita. Sa vinaka, matai mada o au gonevuli ni Ratu Sir Lala Sukuna. Ena koronivuli ni vakaduria na matabose levu vakaturaga e tiko e Nabua. Na veisiga e dau vakananumi kina na turaga qo, e dau mai cavuti kina na veika bibi me baleta na noda bula na kawa iTaukei. Ia e dau tukuni na ka e vakayacora na turaga qo, ka ra vakananumi tu kina. Vakataki au ena noqu gauna ni vuli, vaka kina o ira na noda era sa vuli tiko qo, vaka kina o keda dau veitalanoataka e vuqa na ulutaga bibi ena veivale ni noda veivale vakoro, ena veikorokoro. Na kena vinaka, na kena ca, na ka e dodonu me vakayacori kei na ka a tiri vakayacori. Na ka e bibi tu kina vei keda na siga ni dau vakananumi kina na turaga bale qo, Ratu Sir Lala Sukuna. Me vaka ni da tamata ga, so na ka dodonu me caka, tiri caka, ka so na ka sa cakava o koya, eda sa mai kila tu qo na kena vinaka. Na ka bibi tiko vei keda ni da raica, sa mai luva tale ga. Sa qai mai vakaisosomitaki ena noda sa na tekivu meda marautaka na Prophet Muhammad's birthday. Ni cavuti na Muhammad's birthday, warai sala ni na dua na ka beka ena dusimaka se tara mai na noda bula. Ko e umani kina na qele, vanua, kakana, noda bula, kei na noda veimataka. Ena vanua e bibi tu kina meda na raica tiko vakayalomatua tu na kawa iTaukei. Keitou vakamacala tu kina na DFFM oqo, na kawa iTaukei. Na kena bibi. Ia nikua o ira na sotia, na luveda ga era tiko oqo na mataivalu, ena vakasama ga ni dua na tamata, era sa mai luvaraka tu kina na nodra tadra na tubuda, naita. Ka dina. Dua tale na ka e katakata sara tiko qo na kena veitalanoataki vakalevu na keda maliwa i ke, au vakabauta ni ra veitalanoataka vakalevu tale na wekada mai Viti na yacada qo na iTaukei. Ka da dau kilai tu ena yaca na Fijian. Ni tukuni vaqo na Fijian, e kilai tiko qo e dua vei ira na taukei ni qele. Ni tukuni na Indian, qo e dua vei ira na vulagi lako mai, se part European, se Chinese. Ia mai Viti a kilai tu ya. A cava beka sa nakiti kina me sa mai luva laivi tale ga kina vei keda na yaca qo na Fijian, naita? Au vakavinavinaka vakalevu na ka bibi me da kila tiko na noda. O keda eda cavuti vakawatamata ena vosa oqo Fijian. Ni cavuti na Fijian, e tukuni tiko na kai Viti. Nikua sa ra saga sara vakaukauwa na vulagi me baleta ga ni ra sa mai lewe ni vanua i Viti, me sa nodra tale ga na vosa oqo. Ia, eda sa guilecava tiko na kawa iTaukei ena dakuda a tu mai kina na veivosa eso ka ra vagataki tiko kina na kena dusimaki tiko na veiyalayalati, na Deed of Cession, e vagataki kina na vosa oqo Fijian. A baleta ga na kawa iTaukei. Ia, sa vinaka vakalevu naita, a matata vinaka ya na yaca oqo na Fijian, ke o cei e dodonu me nodra ya. E vaka vei ira na wekada tale eso na da veimaliwai tu mai Viti, naita? Vinaka vakalevu, e dodonu, e bibi me da kila ni sega ni datou kaya tiko na DFFM ena vuku ni noda being racist. Se da via butuki ira sobu na veimatatamata. Oqo eda, na noda dodonu ga me da maroroya na veika a solia vei keda na Kalou levu o Jiova. E tiko dua tale a solia vei kedatou, kedatou na tiko oqo, a sega ni solia vei kedatou e dua na kaukauwa, oqo ka solia sara ga na Kalou me datou mai sucu kawatamata iTaukei. Au na kauti keda ga ena Declaration of Indigenous ka vakatokai ena dua na kena ivola itukutuku ni oqo e dua na landmark a cakava na United Nation, naita, na kena sa mai rokovi na dodonu ni indigenous people. Ratou vola kina na nodratou ivakadei, e kaya tu na vosa vavalagi eratou a tabaka na kena ivola, affirming that indigenous people are equal to all other people while recognizing the rights of all people to be different, to consider themselves different and to be respected as such. Kena ibalebale, naita, e sa vakadinadinataki ni o kedatou ni da mai kai Viti se da Fijian e Viti, o keda oqo na kawa iTaukei ni vanua o Viti ka da duidui mai vei ira tale eso ka ra mai tu e Viti. Oqo na ka a mai tavo kina na indigenous right ena ika13 ni Sepiteba, 2007. Au taura na gauna vinaka oqo meu sa na vakavinavinaka kina vei kemuni na raica tiko mai na tape oqo. Oqo e lako tu ga ena vakavure vakasama ena ituvatuva ni video clipping mai na DFFM. Justice, injustice for Fiji. Vei keitou, keitou vakabauta na kena kovei tani vei keda na dodonu oqo, e sega ni justice, it's an act of injustice vei keda na kawa iTaukei kei Viti se na kai Viti. Sa vakatakilakilataki. Vaka eda sa kila ni sa vakatakilakilataka tiko, vaka vakataka tiko naita, ni sa vakatakilakilataki tiko mai ena veika sa mai luvaraki ena noda kuila kei na veivakamavoataki era sa cakava tiko oqo na sotia, na luveda era tiko na sotia vei keda na kawa iTaukei mai Viti. Keitou nuitaka ni na vakavure vakasama da na veitalanoa kina, ka da na soli vakasama kina ena veika ga e vinaka vei keda ena noda vanua. Vinaka vakalevu na neitou vakavinavinaka tiko yani ena DFFM ena nomuni soqosoqo e Amerika, ni kalougata tiko. Vinaka vakalevu. Ni sa moce.